Madaka batembe neza. Ego murakoze. Kanu niko kweli Junior Marakuja ngiyizi wofata kuvumerewe neza. Junior Marakuja yamaze kubashwaramwo mu gisagara cya Bujumbura. Woba wifuza kuyirangura Junior Marakuja uyisanga mu Cyarama canke ushobora kutwakura tukayigusanza huri. Amajana guma ntekereje yabanyita nzokagenda Niyo mpamvu bavuze ko abantu bafite imitima itandukanye. Nukuri nawe nasanze ufise umutima mwiza ariko uzi ibibazo Dany yigeze kugira kubwawewe uranegera aremera ubuzima burahinduka kubwawewe n'umuryango wawe Shefari musaza wawe. Abagabo bangahe bokwemera umuntu abe agira umugore amabasaza biwe cyane batumya baze kuba muhira imuwahe ariko uravye ukuntu Dany yakwitayeho akakunyuma nibi bintu biriko biraza burya ibuye riserutse niba rikesha isuka ariko kuri jewe ico mbona Yvette nukuri mabuje mbabare no kuguhamagara mu izina wabe gusa ntusubize mu kibazo. Yashaka Komanda. Ivyo naciyemo ni byinshi na estime. Niko mwe mutari mubizi. Rero ivyo uravuga impanuro zawe nazumvise. Ivyo kurambwira ngo Dany no mutereza ingorane nkuko wabivuze. Nta muntu n'umwe ahari yo kwihangana nkuko Dany yanyihanganye. Ivyo naciyemo ni byinshi kandi arabizi. Narabimusiguriye arangirira imbabazi. Rero nta ngorane nosubira kumutamo kandi ndibaza nakijya gihe waza kumpamagara. Buya nari nzi ko Dany ari ngaha ni nayo mpamvu namwitavye estime kandi azi ko wumvise ko namwihanije sinkeneye kazogaruka ngaha Dany atawuhari. Rero ubwo ngire ko ndagusaba nukuri ntuzuyugire Dany ntuzufashe Dany ntabimenye nuko na estime yaje ngaho ujya munsi nkamwitaba kuko sishaka ikintu na kimwe cyo mubabaza kubera ibintu nagenda mutamo ingorane ni byinshi. Mbica nakubwira mabuja burya rero kuri estime iyo umuntu umaze kumuha ico bita umwanya kuko abantu nka twiga abagabo nayo no guhakarura kuri jewe ndaguhaye umpaye umwanya Dany si bosi wanjye nkaza nkwiyagisha ku tujambo tw'urukundo niko ngubakarorero rimwe kabiri gatatu kane gatatu kujya umuntu agenda araduga esikariye ya etaje nye agera kuki gushika aho abashaka kuja nko mu nzu kujya rero uzuramuha umwanya tukabagabo tufise amajambo arimwo sererake arimwo ubuki arimwo isukari harimwo byose urumva aka karimi ni byande y'urukundo kujya umuha umwanya uzaba usanga wanabagije wibagiye na Dany muri wewe n'urukundo. Nakumvise ahubwo gihari nawe ubonye estimage ntuzosubire kumpamagara sha ukuntu nkunda Dany mabuja nukuri nkakujya narijya jambo mugiti yewe sishaka kuba Dany atari ngaha kuzuratsa ngaha cyangwa uvuga turakikunda nukuri nararyohewe ndavuga ati ese abagore bo bafise umutima nk'uwo nka wewe nukuri byaranjoheye nukuri naje ndamubonye nukuri nazo ari na Dany hari yagenzo namubye ati si hari kuko Imana igendera mu bantu na Satani agira mu bantu
uzobikora uko uzomufashije ahubwo genda ureko kinga atikangura asha nukuri kandi urakoze ego munamu barakoze gushima izo mpanuro zanje yego sawa mama da nkubatse sayi vyagenze gute ko twagusanze hajya hano mwibarabara impande yawe hari udushashi twasuma byari vyakugendeye gute aba bantu hamwe no babwiza ukuri wava banyirukana reka ndababeshe sha ndabeko nomara na kabiri ngaha kuko nababwira vyose nakoze onyirahira mama yangu bada kuki uja mu vyumviro vyinshi ni kubera iki tubwire amvaje nagize ikibazo je nari nubatse hama twabona nyene n'umugabo neza nta mwana mfise hama umugabo acagira accident ubuzima buca burampindukirira nabi uriya madane wihangane tubwire ihangane ku buryo ahantu naba byabaye ngombwa ko banyirukana bamaze kugurisha n'ibintu byose n'ibindi babinyambuye ama rero nca mbona ngo ubuzima burangoye birenze nca mpitamo kwiyahura umve sheri ibyo bintu byamubaye ko nukuri sheri nyatari nuriza rero mada hajya mu kirundi bavuga ngo abahumbi hamwe bayaga basobanya bahuza uno munsi mw'ijoro nafashe umwanya cyane n'umudamu wanje madamu kugira ngo dushobore kuba twotegura kino kiyago sivyo kandi urazi ko hajya umuntu agirwa n'uwundi niyo mico twakuriyemo abarundi ndetse n'abasukuru bacu nibyo bakoze batwigisha nibyo twakoze batwigisha sivyo rero jewe ngerageje kumviriza ibintu hije kutuyagira ngaha no kuri ndumva waraciye mu bintu bikomeye kandi cyane nukuri atarabonye avuga ko abantu babaye nabi nawe akabwira icyo avuze cyangwa kubwira icyo akoze jewe ku bwanje kuko ngaha ndi serugo ni madamu wanje aha ni iwacu urugo n'urw'iwacu naho gusa tutarahezagirwa nk'abandi ngo turonke ikibondo ariko byose tugizera mu mana imana izobafasha muronke ikibondo basha yego rero icyo nagira mvuge ngaha muri uno mwanya bivanye n'ibyo batuyagiye mugabo ku bwanje sinzi nka madamu nayo icyo kuvuga kuko turi muri demokarasi urabizi sivyo simba umengo nta kibazo wigumiye ngaha tukabana mugabo sinzi madamu nawe ko hari icyo bafise yongera ko kuri ibyo sheri nukuri nta kibazo reka tumwakire mu muryango nziza cyane ko wiyumva amahoro nakarura nari narahize umuntu twobana ngaha muhiri wanje naramubuze sheri wanje yaja ku kazi kasigara mwirunga ariko ndatomboye ndagiye kuronka mutoyi wanje tudasigarana uzomara irungu sivyo none kandi wiyumva amahoro ebana ube areze nko muhira urumva nko muhira nyene zurisanzura nyene nko muhira hamashe nanjye nukururagize neza kumwemeye ko tumwakira mu muryango rero zanduru zawe sinzosanga ngo ndazoza mu kazi urazinyera nguma numva irungu rinyica ndi ngaha nkaguma numva umenga nta n'abana bari ngaha mu rupangu ariko ndarose mu ruzo turasigarana tuza turayaga siko nudoce bishyiramo n'umutima mubi aya nta mutima mubi kandi wisanzura siko hamajenge baza ko ibyo tuyaze bigenze neza yego ntangorane abana abadamu bamufise ibintu byinshi mu yaga kandi sinabagomba kajenje namubaza natwisha ndatazotumbwiye nabifise akazi bwarangize sawashe nanjye ndaje ni telefone yanjye rero bayifashe sheri ndaje ndakubwira mu cumba yego sawa ashoma durakoze ko yego ntangorane nukuri wisanzure aha ni muhira ndetse mbere genda urabe na mu gikoni hari itwo kujya ufungura ariko ndimvira ati none ko uko nkize bamba baca banyirukana oya tukwirukana kubera bahezagiye hano ari indose uwo tuzoda turaguma ntabwo ndatomboye sheri wanje ahubwo imana imuhezagiye tugenda bwurabe two kujya turi hajya mu gikoni ntabwo reka ncemanirana tujya twombona ariko ndose tugende
akazi k'iwacu niko kameze niko kameze gusa ariko ndaryoga cyane ko siko nakaronse siko nagaronse ndagenda gashashaye hama kuri uno mwanya ntaryo cyane ko siko wasanga muri ngamo isi mukwiriye niteka nange ngeswe kurindi hama ntafite ijambo n'ibyo tuvugana je ndibaza mutanze urabona yuko Yvette yibungenze bisugura ko umukenyezi yo yibungenze urazi ko maze kuvyara ndafise umwana wa mbere king bisugura ko ndabifise nk'uburambe ndavuga iyo umukenyezi yibungenze bisaba ko ari nk'umuntu amwama hafi amuyagisha amukoresha siporo amwibutsa ibintu bimwe bimwe biba bikenewe n'ibindi urabona ko Imana yarabihezagiye ndakora mugabo nkora muri kampani papa yadusigiye kuvuga ndi programa nkamenya ati bo akazi kazogenda uko iminsi ntazokora niyi nkamenya ati secretary ndamusiga azokora ukuntu kugira ngo ndo umwanya wo kuba muhira no kuvuga kenshi mba ndi muhira no gutonda telefone kenshi cyane mba ndi muhira so jambo naryo hani muhira nta mpamvu yo gusaba ijambo urarikuriwe kuyaga kuko turabavukanye turabavandimwe turi umuryango burya bavuga ati mu Kirundi ati udashimye abari gipfu kandi utibuka ikiza umuntu yamukoreye ntaba afise umutima rero jewe warankoreye ibyiza byinshi sinubandanya ndabivuga ibintu biboneka urabona no kwambara ikoti ikambera ni wewe hataba ari wewe n'ubu mba ndiko ndayobora ibiziba hajya imbere ariko kuno mwanya ndashimye Imana hama bavuga ati iminwe y'umwana iyo aguhaye ikintu ntaba yagicire ko cyangwa ari gato ubukoza cyakira uko nyene bazi mu minsi yeze nanabwiye ko nkine ko dusohokana namwe twicara tunywa agafana ariko musakazi kenshi kandi namabujara yibungenze maramburi umwanya ariko naje mvuga ati gusezerana nushitse nticyaha rero ibyo nasezeranye yanda bishitse warakoze numbandanya nshima kandi nundi musi yawe bati nyundira kura nisumbi ya yujuje ga waranyujuje kwa kondi nyene rero kuri no mwanya rero ahimfisa akantu gatonya aka mubona reka ndakavuge ko amajambo mukabona aka mubona uno musharanje wa mbere nukuri nari nifuze ko nohereza mwebwe mumeze nk'umuryango mukakire kavuye ku mutima w'umukunzi wanyu hama nanashaka ko muca mu mani mihezagiro ko murafise ruhara runini kugira ngo ngako kazi nabivuze hama gashiye ku mutima ukunze ni gato musharanje wa mbere nashaka imihezagiro iwanyu nukuri mwamukoze cyane gose mu mbere nk'abavyeyi niko navuga bo estime mu bisanzwe gikuru si cyo umuntu aguhaye ahubwo gikuru ni cyatumye umuntu aguha icyo aguhaye bisigura ko icyo nshimye cyane sino envelope no mushara wa mbere mpaye icyo nshimye cyane ahubwo no mutima watumye wiyumviye gukora ibi bintu hama kubganje ndiko ndibaza niba mpaye umushara wawe wa mbere wose mbe na ubuzima bwawe gute buku kwezi bujanye n'ubuzima bwa misi yose inzu amazi amatara gufungura nibaza ko bizavuye kubera ikibazo kubera urabona uhereje we nangora ni ku kazi uraviza kandi kantu batugirira okay bo kubganje ndakwifuriza ibyiza kandi urabizi kuva kera ngenda kwifuriza neza ngenda kwifuriza ibyiza na Yvette umugore wanje abone yanya kwifuriza ibyiza ndetse uwo mutima ufise ndabifitiye ikizere neza yuko nikibondo kiri mu nda kwa Yvette kizogira umutima nk'uwo nyene ufise kuko wajya umwana arumva ijwi ryase usumba ikindi kintu cyose bisigura ko rero ndabishimye kandi Imana ibiguhezagiye ama twara hariya muri chambre cyo urabuza naje jinga hatwe turamwe na estime gatoya ego ibintu nk'ivyo bo hivyo kuko bo
uko mu bisanzwe nitwovuga ngo nagufashije bijya byose kugira ngo undihe nabikoze nk'uwikorera ko naje Yvette n'umugore wanje arafitiye akamaro hari ibindi ndamuzeye ko byinshi muri kazoza nk'umugore wanje ibindi navyo byose biba ku bugombe bw'Imana gusa hari ahantu ngomba simbire biba byiza tu ndaguherekeje tukagana tujanye nawe nusigara nga cyangwa ndaguherekeze ngena njanye na Yvette nico kibazo reka njye sinoguma mu rugo ndi jenyine bo yarangora tuzovugana n'undi munsi turi kumwe tuzoba turiko turayaga ni sawa tugende Nego tambwiye urazi nyene nje ndiruka Ibana je mbona wabaye karu mbarira kugira ngende sha mwanya uranjanye buryo Giye gupfa navuye muhira umugabo wanje akavyazi sinamutelefone nta nakimye rero aha ndihuta mbarira kugira ngende ndakoze ikintu kimwe iyo mbwa Dany ugumuhayagiza ni Imana niki je urashobora kumfata nk'umuntu ukandutisha ujya muhimbira Dany mwahuye mukuze atazi niyo ibyo waciyemo n'ubuzima wabayemo mugabo uri ndavuga ukaca musaza wanje ureka kurenga karimbi ariko urumva ibintu uri kora basi ntaco mbarira basi none ndakubwira urimo urihuta icara utuze umutima utekanye beho guma wabagiza nk'imbwa zo mu kwa kane cuko umuzana uburofarofa ariko je sinzi ikintu je nawe no ngira ndakubwira imigambi yo muhirana tekana hama ndakubwira icyo nakuhamagariye natekanye kandi uraryoherwa urataha unezerewe cyane ngo ureke gushuha n'isafuriya y'ubuziba kari wese mbiza ndakubwiye mbarira ico wampamagariye Yvette mbarira ico wampamagariye kama ngende aya wumvirize ko kubugaye abantu b'abagabo je niwe wampamagaye sestime yampamagaye umviriza ibyo umuntu abashaka kubwira usazanje ndakuba ariko ntundengere kandi gusekeza amakuru urazi nakubwira ikintu kimwe nibiki kuguma mpamagara umviriza mutega amatwi umaye wumva ica kubwira ushatse kumana umuntu umwe tukayagaje nawe vyiki tuganira ibiki je nawe Yvette nashimye guca kuri musaza wawe kugira ndakurona Yvette ntacyo nubona nukora please nyumvirize ndashaka gusubirana nawe please ndabigusaba basi ima umunota umwe gusa wo kuvugana nawe Yvette ndashaka gusubirana nawe uvuze cyane ndashaka kuba hafi yawe iki kibondo wibungeze ciwanye ndashaka kwivomerera ndashaka kugira vitamine please niba ari wakuntumye ugenda ubwira ati cira birarura Yvette naronse ubuzima hagira gufatana bwari ubukene cyari kiriya gihe ndashaka dusa none wohora ugumewe please tetwa ndabigusaba Yvette kwanza kugumufata neza manyama gasigaranye hora umwumvirize Yvette ufa mugaye ivyo wumvirize amahera ndayafise mwashaka ndakumbana yandi mwashaka n'ubugeni tuzogira nzokwambika ndakiri kugira nk'umwamikazi wanje please Yvette nkora iki fukame imbere yawe Yvette fukame cheval mvugira cheval please ujya Dany ntakimazo kumarira Esti umviriza ndakubwire ivyo ari byo byose nturambona nakazi nta n'ikigongo ngomba ndakubwire niba wampamagariye umukoshi ngaha atifuza kombaho neza buri munsi yama yifuza kumbona ndi mu ngorane nta kindi hubwo ngirana imigambi mwagiye kugira munsubize muri bwa buzima ico ndakubwiye coco ntudusubire ni muguma Yvette Chekirofa chef urabona ibintu bibaye ariko umugambi wa mbere wanse cheval ushaka dukora ikintu tekana je ndazi ico nzokora ubona umwana muto cyane je nirereye n'amaboko yanje vyanse mu ngumu ni migere vyanse mu migere n'amakofi vyanse mu makofi ni mipanga vyanse imipanga n'amasasu kona gaswi
akana gato cyane teka okay ivyo mugenda byumvise watwara wenyine umugambi ivyo uzombwira bisinzo bikora nuwashaka n'amahera tuzashirako